Pandemi COVID-19 dahat mawasana majeng kauripan krama. Ngarepin pikobet ageng puniki, kedisiplinan krama dahat kabuatang, malarapan antuk anutin samian pawarah saking pemerintah. Pangdam 9 Udayana Mayor Jenderal TNI Beni Susianto maosang, kedisiplinan krama sajroning nglaksanayang pawarah tur kapatutang saking pemerintah dahat kabuatang antuk sida nambakin panglimbak COVID-19. Samian angga kaaptiang sida ngarepin antuk maparilaksana tur mapikayunan sane becik ngantos kahanan jagate sakadi mangkin sida mawali ka jati mula. Kajantenang sayan sue gering agung puniki limbak, janten mawasana majeng wangsa miwah panegara, utamannyane baga ekonomi. Pikobet puniki pinaka tetegenan samian angga, sampunang saling curang angga tiosan, sapatutnyane krama sayan ngrumaketang pasikian pikayunan, nincapang parilaksana sane patut antuk nambakin panglimbak COVID-19. Paiketan saking TNI, Polri miwah Pemerintah Provinsi Bali pacang setata rajeg maprakanti antuk sinarengan ngarepin sasab merana ring jagate antuk nyayubin krama. Bahwa bila mana masa sulit ini berakhir, bergantung dari kita semua anak bangsa ini. Taatkah kita menjalankan protokol kesehatan yang sudah disampaikan oleh pemerintah untuk cuci tangan, untuk hindari apa, berkomunikasi dengan orang banyak, ya. Lalu selalu gunakan masker bila kita berada di tempat-tempat umum. Ya. Kalau ini dilakukan dengan baik, saya yakin kita bisa memastikan bila mana masa sulit ini akan berakhir. Ngenenin indik kawentenan PMI, krama mangda sampunang osah, santukan Pemprov Bali sampun nglaksanayang protokol kesehatan majeng para PMI sane wau rauh saking dura negara. Malarapan antuk setata ngamargiang protap, punika mawinan krama dahat kaaptiang nenten sangsaya ring kawentenan PMI, santukan samian angga pinaka pasemetonan krama Bali. Putu Ratna, Bali.